Porta NetGamber, no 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 a posto a posto ci sono Vai mettete pronto Chiedo scusa KDB Scusate ma mi riesco a rispondere a tutti ma quello che è successo a Polanyi è inevitabile Tanta violenza così gratuita, perciò essere in oggetto così meraviglioso Io non me ne do una spiegazione Io pare come lui Grazie a tutti Grazie, grazie Io chiudo Vado a fare un test Io ho dato un test Faccio test e mura Oh, ma cosa c'è sta nel patatino ancora pieno, mamma mia No, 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 rami sti patatino, faccio, dove è mura No, tu un buon ind, tu di chi Sta scemi merda, vengo un buon ind, patatino No, tryharder 8, 9, 3, 8 I'ma show you how Tu tu tu, I love it No, tutti che ballonano, le fottone, le fottone, le fottone Manna che vuole E me la faccio pure io, le fottone, le fottone Di chi è la canzone? Di Drake Di Greg Scott La maglia di tutte mamma, questa è una cosa toccata Andiamo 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 a Scepi, dai Devevi iscrivervi al mio canale, se no non siamo più amici Va bene Io ho messo l'inscritto e ho messo quella cuoricina Io ho messo Io ho commentato e io ho messo like E oggi l'ho fatta, non si è entrata La cosa è fatta, va con la live Alle 4 e mezza E ho staccato alle 7 Ma oggi pomeriggio, non Non so se c'è gente Io ce l'ho già Eh, sono al fianco atteggiavano Eh Ah, quello ho acquistato proprio a posto Buono, puoi Meglio C'è uno in casa mia Salutalo Uno Però è forte Ma la si troppa lena voglia morì I cancro voglia morì Mannaggia giù, mannaggia Chi si strunti tutto 12-40 Sono i fischi e cancro Se quello che cerchi un numero Noi te lo troviamo Subito, vai 12 40 Ma quant'è gente c'è? Eh, io una L'avevo un tono che è arrivato Eh, vogliamo C'è tanta gente Comunque Ehm Ok, la verso destra Giamman, io mi si atturano un attimo Cioè, me ne tomba Bravo Insomma La pipetta è la propria pipetta Ma anche Mi riesco sempre Insomma Ma mai Giamman Non mi riesce a portarmi La mitraghetta Se la trovi Ma come non c'è niente Ma come non c'è niente Vediamo Ma ti ho lanciato Una scizzica Perché non l'ho presa Ok Ok Mi ha cambiato l'improvviso Su Paco Armenio Perché non ha provato niente Ah, mamma Sì Io gli ero a Giamman Io a Giamman mi dovrei Eccomi qui Ciao, stronzo Io non ho armi, te lo dico Chi può essere secondo te Se non ho tuo cugino Eh, non c'ho armi Eh, dallo a Nabbo Allora, dai Qua c'è questo Eccolo Nabbo ti ho pingato un tattico Se lo vuoi, vattelo a pigliare Qua se prendi vita Allora, non rilevo Perché sei E tipo Ci baggava Raga Raga, qua da me c'è un palone Venitevelo a fare, dai Mi ha ingerito un bisello Mi ha ingerito un bisello Qua da me c'è questo Dalla è colpo cecchino Che c'è roba mucca Vabbè, questo tattico blu Prendete colpi cecchino Mi sa che ce l'ho io Io ho 24 Cosa devi fare, German, dimmelo Di che ti ho preso? Mi chiedi? Qualcuno parte sti cosi Sti casatelli qua Che cosa sti? Sti casatelli Li porto io No, non è vero Non li porto, sono inutili Cioè, oddio No, però Ne ho die Ne ho dieci Ne ho dodici Io non ho il bomba Ma te ne ho fingato Un tattico verde Te ho fingato Madonna Ho trovato Un tattico bianco Però vabbè Dove stava il falò C'era la casa a fianco C'era un tattico verde Ah Dalla, la sei Buona, fischi accanto German, fischi accanto Non c'è ma che è sta roba qua? Raga, qua ci sono Due poze da 50 Irrata Capite la bomba Provi cazzo Il placetto di lucciole Raga, qua ci sono Splash Il cazzo le vuole portare A conno Fatti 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 la La pozza da 50 E poi dopo Devi porti le splash Gemma Non loco E io ti lancio Un medikit Gemma Sai qualcosa Mamma Io Sono un eroe Eh mamma Io sto fuori Sì Fa caccia Va Portati Gemma Portati le splash Ti salvi Ti salvi Ah boh Gemma Ma ora è tutta acqua Il cazzo delle vega Qua stanno i vesci Gemma All'inizio di affa Una splash Dai Hai Agli angoli della mappa Senti C'è un airdrop davanti E lascialo stare All'agenzia sta L'agenzia Io non conosco nessun'agenzia Mamma Mi l'autorità In merda C'è un'agenzia Ma chi ti vuole insultare Gemma Ho due cavoli Vieni Non c'ho i cavoli Ne ho due Io ho 12 cavoli 12 per 5 Ti fai 100 di video Comunque Penso eh No Ti fai 60 di video Scherziamo Però Ho 60 di video Com'è che scherzo Scusi No cavolo Quando è data che sarà Dicendo Maggio a questi qui E come Facciamoci insieme Ti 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 Mamma mia Mamma mia Ma tu li va a fare Ma hai detto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Se non fate i cazzoni Dai Staviamo sopra Sì va bene Ebbene Siamo messi in male Uniscono così Ma faccio le due settimane Ma facciamo le armi Ma già stanno qua davanti Mi bussiano Ma chi vedo Eh sì Io non li vedo Raga io non li vedo Eh li uccisi tutti Figuro No li uccisi tre Ma lì se c'è Ma Mannaggia Purissimo Rima Ho capato Ok Raga Qua perché arriva Prima c'è un tattico blu No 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 Forse non hai capito Gemman Lei è un pastore Lei è un pastore Lei è un pastore Lei è un pastore Bravo Gemman Bravo Poi c'è Questo perché c'è Gemman Nooo Sono a scala Ah Amato Raga Levate il pingo Per favore Ce l'ho Viola C'è No Da ne colpi a sattene Ho 16 Si te li do io Ho 500 Che è questo Ma Mi trovo sempre Tu l'arma Ci sarò 25 Io prima ti ero dati Quando ne avevo 80 No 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 100 500 No Pago Eh Gemman Ok Oh Oh Mario Pago Fai Mario Eh Gemman Che ci faranno le rocce Tieni E c'è colpi a salve Eh pure C'è Kino Se non ti servono Cosa? C'è Kino Se non ti servono Ehi Si 1-94 colpi Quante cazzo Sono tornini Eh Non mi servono Che devo fare Ma è 54 No Babbè Gemman Perché te ne vai per cazzo Tu là fuori Ma vieni verso di noi Parano di fianco a noi Pago Eh lasciati stare Vieni a botto a noi E' a posto Ho i cavoli Ho i cavoli Oh no Stanno qua Pago Arston Ho preso 4 E ne sono Ma Sono pedoni No eh No Raga ma Raga ma c'è chi Da questi No eh Eh Chi cazzo Dei C'è Potrei Provarci Però si muovono Troppo No Lascia di stare Lascia di stare Lascia di stare Salite qua sopra Sali qua sopra Gemman Levate il filo giallo Per favore I cavoli Ce li ho Oh i cavoli Ok il massimo 15 cavoli Ma Eh cosa Ma venite verso di me Thanks very much Eh no Ma venite Ci stavo per buttare Io Eh ma infatti Infatti Manco io me ne sono reso Contro Se no te li davo Prima Eh Guardate Beh Vai partire Gemman Tutta la massa Tutta la massa Roma Ma Non c'è Ma E' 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 riso cazzo e indossatelo napoli durante la partita e lungo del giocatore questo di questo di che trova si sa e c'era una della vista portava bovemo di entra entra ti togliamo non fare niente allora questo non riusciva a farmi io voglio geman basta geman andiamo a tirare la serie giù no il senso che guarda come si guarda mani di cavolo no gemma niente hai sbagliato ciao ciao dammelo vaso vieni a ca oh mi sono scordato la spesa dove dove ma fatti i cazzi fu i germano ma siamo in 19 dentro sta safe la faccio qui ruperò la kill ma l'ho rubata io ma vi sparano a me ma tanta gente poi a me vi da sparare sta qua dentro voglio comunque un'altra terra una a terra bravi a tutti grazie grazie siamo a qua aspetta no guardate lo piedi sta rocco mamma qua sta andando questa oh no ma si sta bruciando tutte le cose come si esce che si sta bruciando mangiasi il cavolo eh punto grazie si tieni già ma dove stai ma niente che si guida i cavoli raga comunque c'è gente a qua sono eh non vorrei dire ma ma che su la memos sparano sti quattro hanno giambato vai l'ho aiutato manco una volta raga ce l'abbiamo qua 52 52 bianco ma dove hai spistato vieni un oi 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 è Batman ok è morto no rega c'è un altro qua vieni un oi vieni un oi vieni un oi come c'è quello di vita ma come dentro c'è uno